Li npaum li no, niam lawv puas tau sawv ne? Mam tso. Nws mas tsis paub mas kuv yuav tsum mam cog ob phib ob teg li no mas nws kom kuv tias kuv thiaj li sawv ob zaug ces nws nyuam qhuav mam ib zaug kuv thiaj mam ob zaug mas kuv thiaj ntau tshaj nyuam qhuav. Ua, niam lawv tseem tab tom noj mov, cas lawv sim sawv los noj mov na. Yuav cas ne? Kuv yuav tsum mus nrhiav hauj lwm ua. Yus twb sawv ntev, yus twb sawv los pub qaib pub aus tas no thiab. Ub, tas zaum no kuv tawm siab luaj li, mus ua dab tsi li. Ub, niam lawv nyob hauv ces twb ua tas thiab ces kuv tias kuv twb ua hauj lwm tiav. Peb niam tias nws tseem tsis tau sawv, nyob tub niam no haj yam tub nkeeg thiab, mas pab qhia niam rau. Yog, sawv tub niam, tav no koj tsis tau sawv thiab los cas? Koj tsis pom tias tsam no hnub twb ntseg, tshav ntuj twb tawm siab tag npaum li na. Sawv. Pom kev mog, hnub twb tawm siab siab na. Es koj puas tau ua mov los? Kuv hais tsis ua tas mog, kuv tuaj ua rau niam peb noj, peb tuaj noj mov tas kuv tuaj ua hauj lwm tiav tiav os. Koj puas tau hais rau niam lawv tias kuv mob taub hau no? Kuv hais mog, kuv twb qhia niam lawv tias koj mob taub hau. Txog kuv tag kis mas koj yuav tsum los ua hauj lwm kom tiav tiav li no as. Txog koj tag kis koj cia wb noj mov txias na. Es koj puas tau maim koj thiab os? Kuv twb maim os. Kuv lam muaj khib lav na, kuv haj maim yog yog. Kuv tsis paub li, cas kuv cia, koj tias kuv khib hoob no kuv cia lam khib hoob no. Koj saib na, koj khib hoob no ces koj nyuam qhuav sawv ib tag kis os, ces kuv twb sawv ob tag kis ces kuv twb khib ob teg li no na, ces lwm thib yog tias tag kis rov qab yog koj thib ces koj mam li khib qhov saum no li kuv qhov na, koj puas paub na? Es ua cas qhov no yog dab tsi, qhov no yog dab tsi, es ntawm Hmoob qhov no yog dab tsi, qhov no yog dab tsi, ua cas qhov no mus koj ua no lawm cas koj kom kuv ua li no xwb mas. Kuv twb sawv ob thib ne, ces kuv yuav tsum khib li no, koj sawv ib thib mas koj yuav tsum khib li no ces lwm tag kis koj mam sawv los ces koj mam rov qab khib kab saum no na. Raws li kuv nco qab mas koj sawv ib thib xwb na. Kuv sawv ob thib ho. Koj tsis pom hais tias kuv twb sawv ob thib, kuv twb los ib thib mas yuav tsum pub khib ib zaug xwb na. Kav liam mas, ntawd na. Yog tias kuv mob taub hau no ces cia kuv zaum ib teg tso. Mus niam no nws khib koos diam os. Cia kuv kawm tau ntawv Hmoob tso, yog kuv kawm tau mas nws paub xwb mas nws khib koos rau kuv diam. Nws yuav tsis paub xwb, khib lam tag ntawd. Cas kawm ntawv Hmoob tag mus no yus tsis paub tias yuav mus ntau li cas hauv YouTube thiab tawm lawv qhia ntawv Hmoob thiab ne. Ob, yuav ua cas? Kuv xav tuaj nkaum kuv tus niam laus qhia es ua ntawv Askiv tuaj rau kuv, kuv mam muab ntawv ua ntawv Hmoob mus nrhiav mas yog ntawd na. Puas hnov na? Kuv yuav tuaj koj hais tias kom koj qhia qhov no ntawv Hmoob hais tias qhia kawm ntawv Hmoob no hauv YouTube kuv yuav mus nrhiav kuv yuav kawm na. Ntawd mas qhia ua ntawv phas xas Askiv os, kuv tsis txawj ntawv Hmoob os. Koj saib tus dab tsi ne? Li no, ces kuv mam ntaus puas tawm, yog tias tsis tawm ces mam hu dua, yog tias tawm ces tsis hnov kuv hu koj. Kiag los tias ua tshais, ua hmo, ua su, tawm kiag los tias ab ntawm niam ab tub niam. Paj, kho xauv ces S no ces lawv tias xov suab ub, txoj ntawm Meskas no Hmoob mas pheej siab os. Ces ntawm ob mas ntawm ob tug, ntawm peb tug, cas muaj ntawm ob tug ntawm peb tug ntawm Hmoob na. Hais tias ua tshais noj, ua tshais no. Yus su laib tas ces yus tias thib ib ces no yus tuaj thib ob, thib peb. Ua tshais noj ua hmo noj los laib thib ob thib peb no, thib lav. Cov niag tau twm koj ko mas kuv muab laib me ces kuv kawm tiag teb tug. Maum niam no ces kuv rau kuv tus maum niam, tus laib tus maum niam, maum tus maum niam. Ces kuv xav paub hais tias ua tshais noj, ua no ces ua nyob no, ua tshais, tshais. Txoj kev cov no qhia cov peb tug tso. No tau sab ntso, no tau sab ntso, cov pham zeb lawm hais ne. No tau ntso, ces kuv hais tsis laib yas. No ko nkho, tsis yog li. No ko nkho nkho nkho, no ne. Nyob ntawd sav. No tau nkho. Koj ua dab tsi na? Ua, tsis ua yam koj thiaj tuaj nyob ib leeg pw pem tej no na. Koj twb yuav mloog dab tsi los? Yog koj ho tuaj kawm dab tsi pem no mas? Ua, Kuv lam tuaj, kuv lam nqa ntawv tuaj, kuv lam tuaj mloog nkauj a. Koj mloog nkauj ces koj ho nqa ntawv. Es kuv lam nqa ntawv tuaj, kuv thiaj tau saib tej zoo nkauj no kuv teb raws a. Koj mas tsis ntseeg siab li na. Ces koj puas yuav tuaj nrhiav kuv, koj nrhiav kuv ua tsi tsis paub tias kuv twb tsis khoom no cas. Koj tsis nyuaj siab los ua cas na? Nyuaj siab tsi los? Ces koj ho nyuaj siab. Nyuaj siab tias twb yuav txog Valentine na. Yuav txog Valentine ntag. Tsis muaj, hnub vas thib 14 no los txog ces twb yuav Valentine na, koj tsis paub hnub Valentine pob? Ub, no yog lub ob hlis ntuj yom. Tsis muaj, kuv mas tos ntsoov hnub Valentine tiag. Kuv yeej tos ib yam thiab. Kuv txoj kev npau suav ces kuv xav kiag tias kuv hnav kiag cov khaub ncaws zoo nkauj es kuv mus sawv kiag ntawm ib thaj chaw es kuv tig kiag nraub qaum no, kuv hnav kiag cov khaub ncaws zoo nkauj li no ces kuv tus txiv nws tuaj kiag tom kuv nraub qaum ces nws nqa kiag ris paj loj tuaj kiag no, nqa kiag lub txwm khwb zoo no, muaj kiag ib txoj saw dub nyob hauv thiab. Es kuv ris paj mas nws tsuas ib co nyiaj dollar rhais saud xwb. Kuv txoj kev npau suav ces yog li no los ces nws cev kiag rau kuv mas kuv luag ntxhi ces kuv txais kiag li no ces puag kiag no mas loj npaum no. Koj txoj kev npau suav yog li ko, ho kuv txoj kev npau suav mas yog hais tias txog hnub Valentine ntawd na, kuv yuav tsum hnav kiag ib cev khaub ncaws tshiab tshiab thiab zoo nkauj heev. Mas cov khaub ncaws ntawd mas nws yog cev xim liab vim rau qhov tias hnub Valentine nws yog hnub kev sib hlub na, mas yuav tsum hnav tus xim uas kom liab liab tshiab tshiab zoo nkauj xwb na. Mas kuv yuav tsum nyob teg kiag nraub qaum no thiab mas kuv tus txiv yuav tsum tuaj kiag mas kuv tus txiv tuaj txog mas kuv tus txiv mam li tuaj hu lo lus Thaib na lawv hu tias surprise no na, mam li tuaj surprise kuv mas nws mam li hu kiag kuv ces kuv teg kiag mus na ha. Cas nws mam li puag kiag ib tug kab toos loj loj li no. Tus kab toos xwb. Nws yog ib tug kab toos loj li no mas nws mam li muab cev rau kuv mas nws nqa ib lub txwm thiab ces mam li qhib kiag ib lub txwm thiab mas muaj ib txoj saw kub loj rab rhuv. Mas nws mam li muab txhos kiag cog rau kuv rau qhov tias hnub no yog zoo siab hnub kev sib hlub, mas nws mam li muab kho kiag rau kuv coj mas wb mam sib khaws kiag mas ces kuv yuav ntshaw lawm los mas swb kiag hauv tus kab toos sab hauv mas muaj kiag ib co nyiaj dollar ntau nyob hauv. Ces kuv txoj kev npau suav no nws puas muaj tseeb li? Ho kuv txoj mas kuv yeej xav tias muaj xwb yam tias kuv yeej xav pom nyiaj dollar los ntev tiag tab sis kuv tsis paub tias wb puas muaj nyiaj dollar. Ntshe tsam wb tsis muaj nyiaj dollar no kuj saib rau kuv xwb. Kuv txoj kev npau suav ib pom nyiaj dollar rhais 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 ntawm lub paj, rhais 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 ua lub paj loj zoo nkaus no. Es kuv puag kiag no ntshe tus nyiaj dollar no ntshe tsw qab ntxiag. Yog tias koj tsis muaj ces txog hnub ntawd ces koj mam li ntsia kuv xwb na. Kuv xav mas yeej muaj xwb, ib yam tias peb twb muaj kiag tus muam nyob tim Meskas mas ntshe nws haj xa cov nyiaj dollar los rau es peb niam thiab es kuv tus txiv lawv khaws cia tab sis kuv tsis paub. Ib yam kuv xav qha ces ntshe lawv tseem cia surprise kuv ib yam koj hais. Tab sis hnub ntawd ces wb hais ib co lus Meskas hab. Ua li na, hnub ntawd yog hnub kev sib hlub mas tab txawm tias lawv ua surprise rau wb los wb yuav tsum tau ua surprise rau lawv na. Ces wb yuav tsum tham lus Meskas xwb os. Tiam sis kuv ces kuv tham kiag kuv ob lo tias ok, yes no hab. Txog kiag hnub ntawd ces kuv mam li hais kiag kuv lo lus ntawd rau kuv tus txiv hais tias I love you no ces nws thiaj txhais tau tias koj puas nyiam kuv na, ces nws yog tias nws teb kiag rau kuv tias nws nyiam kuv no ces nws hlub kuv. Yog tias nws tias ok no mas thiaj nws nyiam koj. Los lo ntawd nws teb txuas los koj. Tsis mas yog nws tias ok no mas thiaj nws nyiam koj. Ho kuv tus mas kuv hais kiag tias ok no ces yog nws tias yes sir. Tig kiag no kuv mas twb yog nws nyiam kuv thiab no. Yog ntawd ces hnub ntawd ces wb yuav tsum siv ob lub lus Meskas no kom muaj pab nyob na. Ob lub, cov lus Meskas no mas zoo li ntev los li tsis tau hais li na. Ces txog hnub ntawd wb yuav tsum muab hais na. Yom, mas wb ua kuv tsis tshua paub lus Meskas thiab wb tsis hais. Hnub Valentine mas kuv txoj kev cia siab kuv yeej xav mus ua si thaj chaw zoo nkauj es hais kiag cov lus Meskas qab zib. Txog hnub ntawd peb yuav mus ua si qhov twg ne?